Моаршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: ГӀалгӀай мехка предпринимателей бокъонаш лораяра йолча аппарато 2017-гӀча шера дӀабихьа болх мехкдаьна бовзийтар Хаматханаькъан Мурада. ШариӀата бокъонах болх бе дӀайолаелла мегаш я Россера банкаш. Исламски банкага дегӀайоалаяра гӀулакх дийцар Магасе дӀадихьача вӀашагӀкхетаре. БӀарг ца доацача наьха спорта говзал тохкам беш яр республике дӀайихьа истолтара теннисах йола чемпионат. Предпринимателей хаттараш дошхаш дӀабихьача балха Къулбаседа Кавказа массайолча регионашта юкъе хьалхарча метте я вай республика. Из хоам мехкдаьна бовзийтар ГӀалгӀай мехка предпринимателей бокъонаш лораяра йолча аппарата кулгалхочо Хаматханаькъан Мурада. Цо белгал ма даккхара, дӀадахача шера, 2017-гӀча шера предпринимателашкара 200 сов хаттар хиннад царга. ХӀаьта царех 90 процент даьшхад. Цу хьакъехьа баьча тохкамо белгалдоаккх, ерригача Россе из дош толаме кхоачашдаьр вай республика йолга. ХӀаьта СКФО чу йоагӀача регионашта юкъе хьалхарча метте да вай. С начала деятельности института к нам обратилось 881 предпринимателей. Большая часть из них как бы не перерастает в жалобы. Мы даём консультации, и люди уходят. Где-то примерно до 30 процентов становится жалобами. В настоящее время аппарат уполномоченного работает над разрешением 16 жалоб у нас в работе. Надо сказать, что количество обращений год от года как бы растёт. Если взять 16-15 сравнить, там рост 33,5 процента, а 17 по отношению к 16 11 процентов. Ну, жалобы, они как бы носят такой характер, скажем, земельно-имущественные отношения. Есть жалобы на распределение грантов, но и нередко жалобы, когда предприниматели вступают в конфликт, скажем, с более крупными компаниями. Ший аргӀагӀа Евкурнаькъан Юнус-Бека лакха мах оттабир предпринимателей бокъонаш лораеш йолча аппарата къахьегама. Мехкдас ма аллара, цар дӀабихьача балхо хьагойт из институт республике хиланза яггйоацилга. Цох тешал деш да, аьлар цо, царга латкъаш болча бизнеса тӀа къахьегаш болча наьха таьрахь иззал дукха хилар. Иштта белгалдаьккхар мехкдас, юххьанца шоай болх дӀаболабеш болча предпринимателаштеи, цу даькъ тӀа дика къахьегаш хьабоагӀараштеи новкъостал де дезалга. Нужно было бы всё-таки сделать анализ вот работы системы одного окна, потому что сейчас я в ручном режиме смотрю по некоторым инвесторам, которые хотят деньги вложить в республику. Но очень долго тянутся вопросы по землеотводу, по каким-то решениям. Поэтому здесь я просил бы вас анализ сделать, в том числе мы помогли бы тогда и агентству инвестиционной привлекательности. В чём причина, почему и как, и цифрами показать, как в регионах России, где совершенный механизм по времени и землеотводу, и подключению, то есть вот те вещи, которые нужны для предпринимателей. 2017-гӀча шера дукха дарбан учрежденеш хьайийллай республике. Цунга хьежжа бахархой унахцӀено тоаяра аьттонаш а совдаьннад. Цу хьакъехьа вай республика дегӀаяр дийцар дукха ха йоацаш Москве дӀайихьача ерригроссийски Ӏилман-практически конференце. Иштта Халкъа Гулламага ший кхайкарал деш мехкдас а белгалдаьккхар из дош. Бахархой унахцӀено тоаяра гӀулакх таханарча дийнахьа республике мишта латт дувц Пхьугой Мадинас. Республика унахцӀено дакъа толаме дегӀадоаладеш хьабоагӀа гӀалгӀай лораш. ТӀехьарча хана геттара дукха хьайийллаш латт керда дарбан учрежденеш. 2017-гӀча шера Пхьилекъонгий-Юрта торжественни хьале хьайийллар республика фтизиопульмонологех йола центр. ДӀадахача шера мара официально хьайийлла еце, дукха хьалхахцаш къахьега болабенна хиннаб лораш. Юххьанца кхайкар долча наха мара операцеш еш хиннаяц хирургаш. ХӀаьта хӀанз пехкашта моллагӀа патологи йолча унахошта ю цар уж. Много больных было выявлено, прооперировано на ранних стадиях с онкозаболеваниями. Потому что они поступали, там непонятно была, какая ситуация, какое заболевание, попадая в диагностическое отделение, попадая потом, проводя диагностическую торакоскопию, выявляется очень много больных именно вот онкологических. ТӀехьарча массехк шера медицински Ӏилман доктор, фтизиопульмонологе профессор вола Гиллер Дмитрийца къахьег гӀалгӀай фтизиатраш. Цар толаме дӀа мел яхьача операцес хьагойт лораш шоай балха кийчо еш, массехк шера мишта къахьегаш хьабоагӀа. Имя центру и результаты центра делают не только палаты, стены и оборудование. В первую очередь делают квалифицированные люди. Я потратил более 10 лет на подготовку тех хирургов, которые будут работать в этом центре. И я уверен в том, что они с поставленной задачей справятся. Цхьа шу хиллал ха яьннай фтизиопульмонологех йола центр хьайийлла. Цу юкъа 200 гаргга операци дӀаяхьа лораш. Царца яц хьалха цу даькъе цар дӀакхихьа хинна операцеш. КӀезига тӀехьагӀа Пхьилекъонгий-Юрта торжественни хьале хьайийллар онкологически диспансер. Керда гӀишлошта гӀолла цу мероприяте баьхкача хьаьшашта экскурси оттаяр дарбан учреждене лораше региона унахцӀенон министра Арапханаькъан Марема. Белгалдаккха деза, цу тайпа тӀехьара яьнна дуккхача лазарашта дарба деш йола оборудовани латта дарбанчи ерригача Къулбаседа Кавказе кхы йоацилга. Ну вот, позволяет и тяжело больным, которые не могут долго задерживать дыхание, очень быстро их сканировать, скорость сканирования и оценка разрешения экрана, ну, всё вот на очень высоком уровне. Я сразу видно, я очень доволен, да. Доволен. Я очень доволен. Лазар хьакхеташ яц кӀоаргдалехь гучадаккхара болх кхы а лакхбаьб гӀалгӀай лораш. Цудухьа лакхдаьннад гаьна даьнна лазар бахьан долаш богача наьха таьрахь. ДӀадахача шера ноябрь бетта Россера керттера онкологаша йовзийтар лаьрххӀа белгалъяьккхача комиссена цӀи йоаца лазарца къовсам лоаттабарах йола къаман программа. Цунга гӀолла дукха аттагӀа белгалдоахалургда мехка онкологически гӀулакх дегӀадоаладара наькъаш. Царех цхьацца йола этапаш хӀанз чакхъяьхай ГӀалгӀай мехкара лораш. Сегодня мы подаём новый документ в рамках вот подготовки к этой программе. И многие позиции по оснащению диспансера, по строительству корпусов нами уже реализованы. В этом смысле можно говорить, что мы в какой-то мере опередили вот реализация пунктов вот той самой национальной программы по борьбе с злокачественным новообразованием. Иштта цхьацца толамашца белгалбаьннаб дӀадахача шера июнь бетта хьайийллача республика перинатальни центрера лораш. Реанимаци е хӀаьта малх даьннача берашта интенсивни терапие отделенеш я кердача центре болх беш. ХӀанзалца вай мехка хинна йоаца тӀехьара яьнна аппараташ латт цу дарбанче. Уже в госпитальных условиях проведено лечение или прошли лечение более 10 тысяч пациентов. 2500 родов у нас прошло. Около 800 проведено операций, из них операции, которые мы сделали новорождённым нашим ребятишкам, их около 40. Деррига кхоачашде аьттув баьннаб Россе унахцӀенон министерствос гӀо дарах. ГӀалгӀай мехка онкологически диспансер, перинатальни центр хьайийллача метте хинна Россе унахцӀенон министра Скворцова Вероника раьза хилар шин бӀаргадайначоа. Иштта белгалдаьккхар цо вай республика йоккха кхоане йолаш йолга. Врачи, которые работают и в онкологическом центре, и в перинатальном центре, они прошли потрясающую высокую подготовку с лучшими стажировками в ведущих клиниках страны. Во всех центральных наших и онкологических учреждениях, и в перинатальных наших центрах, в Федеральном центре акушерства, гинекологии, перинатологии имени Кулакова. Я вижу колоссальные изменения в лучшую сторону. Если 4 года назад мы говорили с Юнус-Беком Баматгиреевичем о том, сможем ли мы выстроить систему трёхуровневую, мы говорили: давайте ставить перед собой задачу сделать первый и второй уровень. А мы выстроили трёхуровневую, и уже сейчас Ингушетия имеет свои собственные высокотехнологичные центры. Я хочу сказать сегодня огромное, просто низкий поклон и огромное спасибо от всего нашего народа вам, Мария Кирилловна, за вот такой подарок нам. И, конечно, главному застройщику Ростех Сергею Викторовичу Чемезову, его команде, и тем ребятам, которые строили, Галаеву Асхабу, первый, кто у нас начинал, там, Зязиков Бекхан. Все сделали, вот, все выполнили задачу. И этот центр, он не будет, я даю слово, он уже работает. Он не будет так, что мы сегодня отсюда ушли. И я не буду называть там регионы, но вот как центр, типа, вот ушли, и всё, так нет, конечно. 2017-гӀча шера хьайийллар берий республика клинически дарбанче. Объект хьайийллача метте дакъа лоацаш бар бесса хьаьший, Россе правительства вице-премьер Голодец Ольгаи, Къулбаседа Кавказа гӀулакхах вола министр Кузнецов Леви. Дарбан йоккха учреждени хьайийлларца ловца баьккхар цар берригаш лорашта. В сегодняшнем мире всё зависит и от рук врачей, но и от той техники и технологии, которая есть в его распоряжении. Здесь очень много молодых докторов, очень много тех ребят, которые ещё только учатся, и даже есть подрастающее поколение, которое, как нам кажется, хотят быть врачами. И это замечательно, потому что здоровье нации — это самый главный показатель уровня жизни населения. Поэтому я желаю всем добра, счастья и здоровья. Вам желаю профессионального роста, счастья, ну и, конечно, чтобы всегда наши дети были здоровы и приходили к нам только для профилактики. Ну а если всё-таки понадобится помощь, я уверен, что вы, такой профессиональный коллектив, сделаете всё от вас зависящее, используя современные технологии для того, чтобы или вернуть, или восстановить здоровье, или же поддержать его. Спасибо ещё раз большое. Всех с замечательным праздником. Торжественни дакъа дӀадаьнначул тӀехьагӀа берий республика клинически дарбанче гӀолла экскурси яьр хьаьшашца. Хьалхарча этажа тӀа кхо отделени: приёмни, травматологически, клинико-диагностически лаборатори. ЛакхагӀа дӀанийсъяьй лор-отделени, берий хирурги. Укхаза замано дӀадехача куцагӀа йола техника оттаяь цаӀ йоккхий, шиъ зӀамагӀа операционнаш. ЛаьрххӀача маркхалца кулгаш далачул тӀехьагӀа уж цхьаннахьа дӀатоха дезаш доацаш, шоаш хьайийллаш йола наӀараш оттаяьй цу фусаме. ГӀалгӀай лораш санна, мехка дикагӀа йола клиникашкара говзанчий бу укхаза операцеш еш. Дукха ха йоацаш, мочкъалца цхьацца фос долаш малх даьннача берашта массехк операци яьй укх учреждене. ЗӀамигача пациенташта юкъе ва Мессай ИсмаӀал. Проблема была в том, что вот некоторые звуки у нас плохо выговаривались, а в принципе вот эстетический вид, он у нас уже был восстановлен ещё в раннем детстве, до года. Полностью вот эта губа, она приросшая была к зубам. Открыть, Машка, ротик, видите, вот даже заметно то, что у него вот это всё было. Сейчас ему всё это исправили. Цун операци яьр ва мочкъал, юхь хирурги йола Москвера керттера клинически дарбанча центра кулгалхо профессор Гончаков Геннадий. ГӀалгӀай Республика унахцӀенон министерствос баьча соцамга гӀолвеннав из вай мехка. Цу тайпа операцеш гӀалгӀай лорашта цхьаккха хьовзам боацаш шоаш дӀакхухье, иштта дукха боахам болча говзанчагара мастер-класс совленна хургьяц аьнна хет царна. Позаимствовали опыт, Геннадий Васильевич всё комментирует, демонстрирует нам, мы очень благодарны ему. А в будущем мы поедем туда, в город Москву. Есть уже дети отобранные, которые нуждаются в тамошней операции с технологией и с оборудованием, с аппаратурой. И будем там учиться. Иштта Ӏадат хинна дӀаэттад Татарстанера лораш берий дарбанче ахара гӀулакх. Цкъарчоа пациенташ белгалбаьккхе, цул тӀехьагӀа царна операцеш ю хирург, уролог, андролог волча Акрамов Наила, берий хирурги йолча отделене заведующичо Подшивалин Андрей. Теркал ца деш далац гӀалгӀай нейрохирургаша даьха толамаш. 2016-гӀча шера нийсденнача хатарах дӀадаьнна кулг дӀахота вӀаштӀехьадаьннад цар. Цул тӀехьагӀа шу даьлча керта эггара халагӀа йола операци яьй. Провели декомпрессивную трепанацию задней черепной ямки. То есть мы убрали часть черепа, заднего отдела свода черепа, убрали дужку первого шейного позвонка. В больших клиниках именно такие операции проводятся с пластикой твёрдой мозговой оболочкой, используя искусственную пластику. Дукха ха йоацаш иштта цхьа операци яьй унахцӀенон тӀехье оалача дарбан клиника лораша. Цу дарбан учреждене кулгалхочунца Байсагурнаькъан Юсупаца Россе эггара воккхагӀа волча Ӏилийнаькъан АПАЗа бӀаргса метта оттаяьй Селий мехкара лораша, офтальмологаша. Как таковой сложности не было, но всё равно у него слишком перезрелая катаракта была. И в этом отношении пришлось нам ещё дополнительно поработать. Но мы справились, операция прошла благополучно. Кхыдола лазараш гаьна далехь гучадахара духьа дукха профилактически акцеш дӀакхахьа болабеннаб лораша. Республика дарбан учрежденешка санна, юкъарлен моттигашка цу гӀулакха лаьрхӀа пункташ Ӏоехк лораша. СПИД оалача лазарца къовсам латтабарах йолча центра говзанчаша массаза хьакъехьа болх бу бахархошца. Деррига лазараш гучадахара духьа унахой болча цӀагӀа чу ух лораш. Профилактически акци дӀаяхьа вӀаштӀехьаяьккхача машина чу УЗИ яккха, анализаш дӀачуяла, терапевта консультаци яйта аьттув хул наьха. Цунца цхьана шоай говзал лакхъю лораша. 2017-гӀча шу чакхдоалаш дӀаяхьар республике клиницистай школа шоллагӀа йола конференци, Россе тайп-тайпара регионашкара лораш хилар цига дакъа лоацаш. Иштта дӀахо вай мехка говзал совъяккхарах йола семинараш. ХӀара шера совйолаш йоагӀа Россе лакхера дешара учрежденешкара целевой моттигаш. Профессиональни говзал йола болхлой кийчбарал совгӀа, республике лакхача технологех дола гӀо вӀаштӀехьадаккхарал совгӀа, унахочун юххьанца тохкам беча лорий говзал лакхъе лаьрхӀа вай мехка. Это однозначно наращивание высокотехнологичной медицинской помощи, это наращивание медицинских объёмов, это повышение квалификации врачебного персонала, это улучшение оказания услуг, медицинских услуг населению республики и, конечно же, в дальнейшем развитие строительства новых объектов, это строительство амбулаторий, фельдшерско-акушерских пунктов. Дукха ха йоацаш Москве дӀаяхьача 10-гӀча ерригроссийски Ӏилман-практически конференце белгалдаьхар тӀехьарча хана ГӀалгӀай Республика унахцӀенон даькъ даьха толамаш. Региональни министерствой къахьегама чаккхе еш, Россе субъекташта юкъе унахцӀенон урхалдара органашка толаме къахьегарах йола преми яьккхай аьнна ГӀалгӀайче кхайкар мероприяте организатораш. Приглашаем на сцену министра здравоохранения Республики Ингушетия Марину Якубовну Арабханову. ГӀалгӀай мехка унахцӀенон даькъ даьха толамаш хьоахадир Евкурнаькъан Юнус-Бека хӀара шера санна халкъа гулламга укх шера кхайкарал деш. ХӀанзчул тӀехьагӀа республика правительства, унахцӀенон министерства кхоачашде деза хаттараш белгалдаьхар цо. Эггара хьалха дӀахо дӀабахьа беза кхалнахаи берашти лорий гӀо дарах йола кхаь аргӀагӀа латта система оттаяра болх. Иштта наха лакхача технологех дола лорий гӀо дара гӀулакх къаьстта терко е еза. Цул совгӀа дарбан учрежденешка баха бахархой эгӀазло йоацаш шоаш дӀатӀаэцарг ма бе аьнна тешаш хила беза. Раз и навсегда необходимо решить вопрос с нехваткой медикаментов в больницах. Люди должны получать помощь в полном объёме. Нельзя забывать, что человек обращается в больницу с конкретными проблемами и недугом. Задача персонала медицинских учреждений — оказание необходимой медицинской помощи в полном объёме и с высоким качеством. Те, кто об этом забывает, конечно, должны искать себе работу в другом месте. На это надо обратить внимание как Минздраву, но особенно, конечно, депутатскому корпусу, который курирует направление здравоохранения. Иштта тӀатехар мехкдас унахцӀена къам оалача президентски программага гӀолла региона унахцӀенон даькъ дӀахьош бола профилактически болх кхы а дукхагӀа дӀачӀоагӀбе безалга. Из а белгалдаьккхар Россе президента Паччахьалкхен Думага кхайкарал деш. Кастлуш дӀадоладергда Магасе 350 сага лаьрхӀа республика дарбанче йоттара белхаш. Цу чу хьаелларгья ГӀалгӀай паччахьалкхен университета медицински факультета кафедраши лаьрхӀа клиникаши. Дарбан кердача учреждене хьаелларгья пхаьний центр, травматологически пункт, доагама отделени, сиха гӀо дара лаьрхӀа станци, 600 сага лаьрхӀа поликлиник. Кастлуш йотта дӀайолаергья республике психоневрологически диспансер. УнахцӀенон даькъ дӀахо иштта толаме болх дӀахьой, кӀезига-дукха ха яьлча геттара эр дар да вай мехкара хьал. МутӀахьанаькъан Жимсари, Пхьугай Мадина, «Керда хоамаш». ХӀанз денз да Россе салаӀа лоӀам болча шоай болхлошта льготаш вӀаштӀехьайоахаргья царна болхлош болча хьакимаша. Паччахьалкхен Дума тӀаийцад цу хьакъехьа долча налогови кодекса юкъе хувцамаш доаладара дош. ХӀаьта цига белгалдаьккхача ахчан боарам цхьан шера 50 тум да. Цу юкъе доагӀа билет эцаш а, ваха моттиг Ӏалашъеш а, экскурсеш а дӀагӀоргдола рузкъа. Болхлочо шийна го теларал совгӀа, 18 шу даланза дола цун бераши, иштта очно деша вагӀаш 24 шу даланза цун дезалхо вале а, из цу рузкъа юхе вакъийтара бола шоай лоӀам бовзийтар законопроекта автораша. Россе салаӀа ловш болча тайп-тайпарча компанешка къахьегаш болча болхлошта новкъостал дарца кхы а лакхлургда вай мехкара хозаленаш йовза лоӀам болча туристий таьрахь. Тахан мехка экономически кризис кӀоаргъяларца геттара лохбеннаб российски ахчан мах. Цудухьа Россе экономика бусалба наьха банках йола система юкъейоалае езаш эттай. Нагахьа санна Россе банкаша шариӀата бокъонах болх бе дӀайолае, кӀезига хила тарлу экономика дехта чоалхане йола моттигаш, е вӀалла ца хилаш мегаш. Из дош теркамдаьккхар исламски банкинга дегӀайоалаяра гӀулакх дувцаш Магасе дӀадихьача вӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш хиннача бизнес декъадара викалаши банковски юкъарлен доакъашхоши. Цига хилар тха корреспондент МутӀалнаькъан Жимсари. 2008-ча шера бусалба наьха банкинг финансови система цхьа дакъа лоархӀаш духьаш хьоахайир дерригача дунен юкъарлено. Цу хана финансови кризис хиннай дерригача дунен тӀа. Кхыйола банкаша шоаш зе деш кредит мах лохбеча юкъа исламски банкашкара хьал дика доаллаш хиннад. Иштта цу хана Великобритане, Гонконге, Люксембурге, ГӀулбейра Африкански Республике шоай къахьегам дӀашербеш, шариӀата бокъонах болх бе йолаелар банкаш. ХӀаьта вай мехка хӀанз мара юкъедоаладеш дац из гӀулакх. Последние годы в России создана и при ЦБ создана рабочая группа. В неё входит также наш земляк, с которым мы общаемся. Они очень много работают в этом направлении для развития в России вообще в целом исламского банкинга. Но пока, к сожалению, на федеральном уровне ещё не принят закон, который бы упорядочил, который бы обеспечил дальнейшее развитие в России исламского банкинга. Америко цхьаццаболча Россе бизнесменашта ийс компанена санкцеш тохарах юха а бийржаб сома мах. ТӀехьарча ах шера 64 сомага кхаччалца хьалхара дезденнад евро, хӀаьта доллар 60 сомага кхоач. Экономически кризис латтача юкъа сом геттара лохха хиларах бусалба наьха банках йола система юкъейоалае езаш эттай Россе экономика. Цу хьакъехьа хӀанз исламски бувзам лелабарах йолча организацеца къамаьл деш я Россе правительство. Бакъда цу гӀулакха эшаш йола законодательни база хӀанз а вӀаштӀехьаяьккха яц. Россе низама юкъе дац исламски финансови учреждени, шариӀата бокъонах болх беш йола банк оала дешаш. Из иштта дале а, исламски банкинг цхьаццадола доакъош юкъедоагӀаш латт вай экономически система юкъе. Башхало я шоашта кхыйола статус белгалйоаккхаш исламски банкинго санна цу компанеш болх беш хилар. Юха лургдолаш хьаийцача ахчан проценташ Ӏо ца еттарах дола гӀулакх хьалхара юкъедоаладаьд «Лериба Финанс» цӀи йолча компане директор Алексеев Мурат. Количество исламских финансовых компаний у нас в республике уже мы обогнали количество банков. Ну, пока по количеству. По качеству, конечно, нам очень далеко и далеко до банков. Толчком явился, как всегда, спрос со стороны обычных людей. В банках на 15% пользователями являются не мусульмане. И, само собой, на входе в нашу компанию мы тоже ни у кого религиозную принадлежность не спрашиваем. Любой может прийти. Человек, которого устраивает формат взаимодействия с нами, он нашим клиентом является. Причём приятно бывает осознавать, что есть православные клиенты, которые являются нашими уже постоянными клиентами, которые оформляют рассрочку. Таханарча дийнахьа кхо предприяти я ерригача Россе шариӀата бокъонах юкъарлурга ахча луш. Кхыйолча банкашцара цар башхало я кредит ца луш, моллагӀа товар шийх боаккхаш бола мах кӀезиг-кӀезига дӀалуш болаш дохкар. ХӀаьта цу компанеша оттадаьча договорашца дац гӀод, комисси, страховка, коллекторски службашка гӀод дохкар дешаш. Исламски банка кӀезига-дукха таре ала йиш йолаш я 1000 квартира оалача программа. Цун доакъашхочун ипотеках хьаийца мах мара дӀабала безац. Цох йола проценташ паччахьалкхено ше дӀалу. ГӀалгӀай мехка исламски банкинг дегӀайоалаяр дувцаш, из вай экономика юкъейоалаяр массехк никъ белгалбаьккхар Лериба Финанс оалача компане директора. Это открытие обычного дополнительного офиса при обычном традиционном банке, о котором говорил и Герман Оскарович, о котором говорит и рабочая группа при ВТБ. То есть в рамках обычного банка открывается дополнительный офис, открывается отдельный корсчёт, а в рамках продуктов исключаются кредиты, вклады, и офис живёт своей жизнью за счёт обычных карт, БОСов, переводов, обмен валюты, РКО там и так далее. Надо понимать, что это самый маленький шаг, который только можно сделать, и говорить о том, что вот, открыв этот офис, можно рассчитывать на какое-то действительно развитие исламского банкинга, нет. Но тем не менее, этот шаг тоже стоящий. ХӀанз латташ долча низама юкъе хувцамаш доаладаь, бусалба наьха экономика юкъейоалае сево новкъарло я аьнна хаттар вӀашагӀкхетар доакъашхоша. Гулбеннарашта хетачох, коммерчески банкашца пайдане дац цу тайпа гӀулакх. Не кажется ли вам, что они не заинтересованы в этом, потому что вот система, которую вы объяснили, им придётся очень чётко работать с получателем кредита, производить оценку его проекта, всё это высчитывать, нести ответственность придётся. Шоай аргӀагӀа Сбербанка векалаша аьлар, исламски банкинг биззача боараме бусалба дина тӀатовжаш хила еза аьнна. Цу тайпарча банке хьаийца ахча хьаьналча гӀулакхах мара дӀадахийта йиш яц. Масала, цу рузкъах хьаела йиш яц тхьамка дохкаш йола тикаш. Цул совгӀа дукха оагӀонаш я цун терко е езар. Цудухьа эггара хьалха цу хаттара теоретически оагӀув тахка еза. Цул тӀехьагӀа мара кхоачашде йиш яц из гӀулакх. Когда мы общались с коллегами с разных регионов России, мусульмане все, у всех немножко своё понятие исламского банкинга. Мы говорим о том, чего пока не изучили. То есть мы даже начальную школу по этой тематике не затронули. Многие, которые хотят, в том числе и в Ингушетии, получить исламский кредит, они воспринимают как: мы придём, скажем: «Ассаламу алейкум, вы дадите, сколько нам надо, а мы будем вам отдавать от прибыли столько, сколько будем считать нужным. Но вы к нам не лезьте». Эксперташа яхачох, Россе бахача бусалба наха юкъе санна, кхыдола дин леладарашта юкъе цӀихеза хургья исламски банкинг. Кхыдолча мехкашца цу хьакъехьа бувзам лелабара духьа де дезар толаме дегӀадари, мехкара налогови низам хувцари да. МутӀалнаькъан Жамсари, Богнаькъан Амина, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Россе мел бахача зӀамигача бахархошта лаьрхӀа деша тӀа ха йоацача берий учрежденешка моттигаш вӀаштӀехьаяхара йола проект кхоачашъеш я Россе дешареи Ӏилмани министерство. ДукхагӀа терко е лерхӀар яслеш хьаяр да. Шин беттагара кхаь шерага кхаччалца долча берашта цу учрежденешка моттигаш вӀаштӀехьаяхара гӀулакх 100 процент кхоачашде лерхӀ 2021-ча шера хьатӀакхачалехь. ХӀаьта министерствос беча хоамах, дӀадахача шера 89 процент гаргга моттиг вӀаштӀехьаяьккха хиннай Россе деша тӀа ха йоацача берашта лаьрхӀа. БӀарга са доацаш, е дика хӀама гуш боацача наха юкъе истол тӀара тенниса ловзаргӀа йола чемпионат дӀайихьар республике. Цу спортах дика ка йолараш санна, юххьанца юкъебехкараш бар регионе хӀанз духхьашха дӀахьош йолча цу мероприяте дакъа лоацаш. ХӀаьта укх яхьашка котало яьккхараш еррига российски чемпионат дӀахьош дакъа лоацаш хургба. Дувц Дебарнаькъан Хади. Шийтта спортсмен ва бӀарга са дайнача е во хӀама гуча наха юкъе истол тӀара теннисах йолча республикан чемпионате дакъа лаца вена. Цхьацца вар хьалхара ловзаш ва, хӀаьта кхычунна кӀезига дукха поалхам ба. ЛаьрххӀача кхоачамца Ӏалашо яь да тенниса лаьрхӀа истол. Бокъонах Ӏуьлга тӀара дӀаяха йиш йолаш яц бургаз. Цун тӀатаг хьажжа ловз доакъашхой. Дукха ха я Пхьиленаькъан Хьусен истол тӀара теннисах ловз, цун кертера дар котало яккхар дац. ЛоархӀамегӀа да цхьана вӀашагӀкхийтта салаӀа аьттув хилар. ХӀаьта йоккха юкъ юкъе йолаш котало йоаккх цо. Ловза волавалча бадар дийца чам хул чӀоагӀа. И дика, мишта да, ший зрени йоацачун ва кхетадац дика ди, но тхона дукха из я цох бадар дийца. Уже хьай цхьацца любой сага цхьацца хӀама, цхьаннахьа добиваться де безам бой. Цхьацца результат е, тӀаккха бӀаргаш дайначарна ший-ший спорта ма вариант яц, бӀарг гучун ший оагӀорахьа е, тха укх оагӀорахьа е, и оза дика сага шийна индивидуальный результаташ е вариант я оза. То есть общий цхьа командный тянуть деш дола хӀама хала ма хулий, а саго индивидуально ший цо къахьегарга хьежжа результат хургья цун. Мусинаькъан Адам тахан хьалхара ловзаш ва. Укх тайпара мероприятеш совбоаккх наха юкъара бувзам. ХӀана аьлча бӀарга са доаца нах дукхагӀа цӀагӀа бах. ХӀаьта укхаза шоай говзал ма ярра йовз а, керда хӀама Ӏомаде аьттув ба цар. Сакъердам хул тхона, вӀашагӀкхетар хул тхона, тӀаккха цӀагӀа дахача нах ма дий тхо дукха, мобильный, ну, дӀа-хьа ца лелаш да. ХӀанз со сай тахан ловза Ӏомавенна ва, тӀаккха интересный развитие хет сона ловзаго. ТӀаккха цӀагӀа багӀаш дукха ба вай, ер спорт дегӀайоалаяр инвалидий. Из дар бакъ хӀама хет сона, нийса хӀама хет. МоллагӀа волча спортсмено санна котало яккха чам хилар гойт спортсменаша. МоллагӀа толам караберзабе сага низ кхоачалга хайт, дегӀа могашал дика йоацача укх чемпионата доакъашхоша. Керттера да лоӀам хилар. Задействован слух яхар дукхагӀа, за счёт слуха дукхагӀа ловзараш ловзаш хинначул тӀехьагӀа. То есть бӀарг хӀама ца гуш хинначул тӀехьагӀа уже слух я, и они слушают мяч, за счёт этого играют. Укх котваьннар, Дала аьннадале, на Россию, вот, чемпионат России, хӀанз хила езаш с 20 по 25 апреля. Укх котваьнна уже первый, цхьоалагӀа, шоллагӀа, кхоалагӀа моттиг яьккхар, вай России, вай республика представлять е уже дӀахо дӀагӀоргба. Ер тайпа мероприятеш бахьан могаш болча нахах шоай хьакъаьста хетийттад спортсменашта. Цар доахаш толамаш бакъду из деррига. Дебирнаькъан Хьади, ТӀумнаькъан Светлана, Урсханов Мухьмад, «Керда хоамаш». Иштта дар мехкахой тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадар. Шоана баркал ладувгӀарах, бийса даькъала хийла шун.